Rama Katoila Masaya. Uria Parama Katai. Uma lithethi ilizwi lakho ufanele ukuthetha kwabantu. Thetha Jehova simamele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ndizaba mfutshane sendiqalela ushumayela. Siva umprofeti uIsaya ethi xa iqala lencwadi save isililo sikaThixo esithi uThixo ivani mazulu beka nendlebe ehlabathini wathi ndizela abantwana basuke baqeqa bona athi xa isehla athi ke inkomo ziyazazi indawo zayo ikhaya layo isibaya izilwanyana ziyazazi kodwa ingxaki ngumuntu lo ongalaziyo ikhaya lakhe. Xa ekhala uJehova ubona abantu bebhekele kuye besukile kuye behambele kude kuye. Walila uThixo esezulwini ngoba injongo kaThixo ukuhlangana nomuntu, ngoba umuntu ongenaThixo akonwabi senento zonke emhlabeni. Wababona uThixo abantu beqimba bonwabile kanti abonwabanga babethwa imivandedwa yabo, ngoba uThixo lo onguThixo ebazalwane ongamnqabiyo umuntu. Abantu bathi kwincwadi yeGenesis bewile esonweni kwangena isono umuntu wenza unothanda, kodwa izulu alamncama umuntu, ngoba izulu alimncama umuntu bazalwane. Siva namhlanje uJehova ethetha lamazwi esithi zani sibonisa nokuba izono zenu zivelile. Uthi uJehova ndiyakuzihlamba zibe mhlophe njengekhephu. Obazalwane bamcela ukuthandaza namhlanje eyona nto esiyizeleyo apha sizoveza icebo lasezulwini. Into esiyizise apha sizoveza icebo. Into ayikho enye into esiyizisileyo sizothi uJehova wabona uluntu lonke. Ethi iBhayibheli laliwile esonweni, wabona abantu behluleka uJehova, wabona abantu bengenamandla uThixo. Samva kwincwadi yeExodus chapter 3 esithi ndikuvile ukukhala kwabantu bam, ndizivile iintsizi zabo, kodwa ndisuke ndehla ukuze ndizobahlangula. Ndicela ukuthi sizise umhlangulo apha eBhayi, sizise indoda yaseKalvari eBhayi. Asinacebo luyimbi, asinakhambi limbi, asinando nento ephathekayo, kodwa into esizise eBhayi sizothi khona indoda yaseKalvari, sizise indoda yaseKalvari. Naku uJehova ekhala esithi zani sibonisane, sizomemeza eBhayi sithi uyahluleka kodwa yizani, imeko iyabheda kodwa yizani, wakhomva izuzu kodwa yizani, uyahluleka kodwa yizani. Nansi indlela evuliweyo, nansi indlela evulwe eGolgotha, nansi indlela, nansi indoda yaseKalvari ushadaya parayakata. Into esizoyiveza apha sizoveza icebo. Abanye kudala besokola, abanye kudala beqinezelwa, abanye kudala behluleka, kodwa nansi indoda yaseKalvari ithi zani sibonisane. Ake ngishumayele lapha, ake ngishumayele lapha ngigoduke sizothi zani
nina nihlulakelayo, nina nisindwayo, nina nibotshiweyo, nina ningenamandla, izani, ukhona umsindisi, izani, likhona icebo lasezulwini, alikho elinye icebo, uYesu, alikho elinye icebo, uYesu. Kumavula kuvaliwe, indoda ethi ivule apho kuvalwe khona, ivule indoda yaseKalvari, avule usonini nanini, avule indoda yempi. Ayicela ukumemeza ndithi sinegama lamagama, izane noma zingombene, noma uyehluleka, noma uyoyisakala. Abanye kwathiwa soze baphumelele, abanye kwathiwa soze babe nto, abanye kwathiwa ngeke babe ndawo, kodwa sizothi fikile uYesu waseKalvari, ufikile uAlfa noOmega, ufikile uJehova Sibawothi, kayefikile yena. Ziyaguquka izinto. Hambombuza indoda yaseBethesda yayina 38 years, wafika uYesu, wafika uYesu. Zaguquka izinto. Usibona sinamaqhina, hayi basibhetele, kodwa khona wafikayo. Usibona singathi sibahle, hayi basizalwe emakhaya abhetele, hayi basifunde kakhulu, hayi basinemali, kodwa khona indoda eyafikayo. Igama layo uJehova Sibawothi, igama layo uDeliwe. Ushiywe ngabantu athi uIsaya, kubani nalona wavele photsele, ingubo zakhe zilijaja ligazi, umqolo wakhe ulinyiwe. Athi nanku la ndoda kuthiwa kuDeliwe, ushiywe ngabantu, indoda enomfandedwa athi obhalayo lilitye lembombo elaqekiswayo ngabakhi, kodwa lasuke laba yi-chief cornerstone. Sizoveza indoda yaseKalvari, sizoveza uGiliyoni, sizoveza intsimbi ezinye zinjenjenje. uYesu athi uDavide banoyolo abo, izono zabo zakolelo, zifakwaphi? Egazini. Izono ziyakolelwa. Omagejageja abazikolela izono, ikhanyana abazikolela izono, nasendumbeni azikolela izono. Kukhona apho azokuhlabelelayo, kukhona induli eluhlaza engabiyelwanga. uYesu, uYesu, abamhlabayo bamgwaza, lakhala ijoni lathi sholi, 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 kunyana kaThixo ophilileyo. Sizoveza indoda yaseKalvari, sizothi zani ziyakolelwa. Athi uJohane wenjenje, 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 ukulithanda kwakhe ihlabathi, wanqamunyana wakhe
obizeleyo athi uJohane nansi mfana kaThixo madoda esusa sonke isono sehlabathi iyasisusa isithwale iyasisusa isithwale sasuselwa izono sasuselwa imithwalo andiyazi umthwalo obambe wena kodwa eCalvary wasusa umthwalo andiyazi isono ozibambe ngazo kodwa ndizothi uyalibala uyawalibala amazolo wethu ndizothi uYesu uyakolela ndizothi uYesu uyazihlamba izono ndizothi masibuyeleni kuYehova masibuyeleni kumdali icebo lasezulwini kwakhutha uYesu wasemhlabeni wafela uluntu lonke athi uPetros sendiyaqonda ndiyaqiqa uYehova lo ayingomkhethi wabuso bantu akakhethi ukuthi uzalwa ngubani lensindiso yenzele bonke abantu lensindiso yenzele thina athi uPawulos ngange bonke bangasindiswa bafikelele uyeziminyaniso ngange bonke ngange bonke ngange bonke ngange bonke uyaziwa awaziwa uhlonitshiwe awuhlonitshwanga unemali awunamali ngange bonke bangasindiswa izulu limile lizulu lithi zani nina nisindwayo ziyahlanjwa izono athi omnye nami mfundisi esendenza into ezingaka nditsho wena ezakho zathulwe eCalvary nami mfundisi ngoba ekhaya ngamagqirha ndizothi wazela nawe uYesu akakhethi ibala lamntu akakhethi ubaba lalamntu uYesu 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 sizomemezela uYesu indoda yakudala indoda yaseCalvary oshadaya iliya paraya katai uniyamashanda noma uyehluleka izahlobo sami ziyagoqoka izinto noma unamandla ziyajika izinto bayafikile ziyatshintsha izinto asiyo lento besiyizolo amazolo wethu ahlanjwa amazolo wethu ahlanjwa sihamba nje sihlanjiwe noma zinkombele siyahlanjwa noma zinkombele zenza njani bazalwane ziyahlanjwa uthi lo mbhalo uYesu uthi Isaya uthi zani sibonise let's reason together cela sizohlala etafuleni silungisele metha silungise uba singenza kanjani akutsho umuntu nje kutsho uThixo ebantwini uthi David intoni nalento umnakekele kangaka umuntu athi David kungoba umsondeze ebuthixweni uyanakekelana uyahoyana uYesu uyahoyana uYesu uyahoyana ethi iBhayibheli uyazulazula akhangele yodwa ashiye zi-99 ayizishiye zininzi kodwa phuma uYesu
ayokhangela. Ewethu uyakhangela uYesu, ewethu uyasikhangela uYesu. Akadinwa, akakhathali, akadinwa, akakhathali uYesu. Bayadinwa abantu, bayanqama abantu, bayajika abantu, kodwa zange ndambona uYesu enqama umuntu. Ngewasincama nathi, kodwa thobhalayo, bonani ke uthando lungaka asenzela lona, uba sibizwe, uba singabantwana bakhe, ebazalwane. uYesu akamncama umuntu. Nasebhayi sizothi phakama Yesu, arise, O King of Zion, arise, O King Jesus. In our time, in our generation, uzawuphakama uYesu engancedwanga. Asikolisi ngalonto, asikolisi ngalonto, asikolisi ngalonto. Phansi ngamanzi, phansi ngentambo, phansi ngento eziphathekayo. Arise, oh Jesus, arise, oh, arise, oh Jesus. Kuvuka umkhosi ozawuphakamisa uYesu, kuvuka igeneration ezothi uYesu engancedwanga. Ziyahlanjwa izono, iyavuleka indlela, sizophakamisa uYesu in the last days. Apha ivangeli ininzi, kodwa sizothi Yesu eyedwa. Isilivere negolide asinayo, kodwa sinegama lamagama, sinegama lamagama. Sino Yesu, sino Yesu iphelele, sino Yesu, sino Yesu, sino Yesu. Phakama Yesu, phakama Yesu, dudula Yesu, dudula Yesu. Vela Yesu, vela Yesu. Fohla njengamanzi amaninzi in our time, in our generation. Yonke into eziphakamisayo engaphakamisa uYesu mayiwe. Bonke abantu abaphakamisa bona bengavezi uYesu mayiwe. Hey, nalo bizo, nasi isimemezelo. Izani kuyaphileka apha, izani nabo bomi, izani nalicebo. Siyamemeza izamntakwethu iyahambeka le ndlela, izadadewethu iyahambeka le ndlela. Uyayazi indlela, uyayazi indlela, uyindlela, uyinyaniso, ububomi. Kuye siyaphila, kuye siyashoboma, kuye sifumana ukuzazi, kuye sihleli, sizohlala kuye, sizohlala kuye. Noma uyenyukela, noma uyehlela, sizohlala kuye. Asifune enye into uYesu, asifune enye into uYesu. Ufuna impiliso, ukhona uYesu. Ngemivumba yakhe saphiliswa. Ufuna into isonga, iza kuye. He is the bread of life. Unqaniwe, ufuna amanzi. He is the living waters. Hey, ufuna ntoni ukhanya. He is the light of this world. Zonke izinto zadalwa kuye, zidalelwa yena. Akubanga khonto engekho yena. Ezifikayo zifike late, sele khona. Izani wabafela bonke ukuze bangaziphileli, kodwa baphilele yena.
wayefeni njengemvu engakhalazi evuza igazi wathwala umnqamlezo. Ethi iBhayibheli, there was a joy that was set in front of him, ejonge mna, ejonge nawe. uYesu uyamtshintsha umuntu, uYesu uyamhlangula umuntu, uYesu uyamguqula umuntu, uYesu. Ndithetha ngomlungu, ndithetha ngomjuda, ngoba abanye bathi ngumlungu, abanye bathi ngumjuda. Ndiyekeni nomlungu wam, ndiyekeni nomjuda wam. Uyasebenza, uyaphila, wandisusa ezonweni, wandisusa ezintweni. Ndiyekeni noYesu wami, uyaphila, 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 uyaphila. Uriyakatayi, elekatayi, uyaphila, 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 uyaphila uYesu, uyaphila uYesu, unamandla. Uyaphila, alikhathapha, uyaphila, ulanda amapharapara, alanda izahluleki, walanda mna. I'm the results of this gospel. Uyaphila. Arise, oh my King, arise, Nkosi yami. Phakama Yesu, phakama Nkosi yami. Sisebhayi lambathwa ngabalaziyo, kodwa sizothi uYesu nqaba yethu. Thwala laphakathe zimbethe ezinye, kudala bemkhahlaza, kudala bemgqobhoza. Athi uyizayi inywele zakho zimhlophe okwekhephu, amehlo akho agqebhuza amagqeba omlilo. Esinqeni sakho nxiba ibhande legolide, amakerubini namaserafina athi dwele, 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 dwele. Oh my King. Wathi ndiyamdinga lo Yesu kuloo ndawo kuyo. Wamisa isandla sakho sayinene. Unamandla, uyafohla. Oh, njengoMiriam namhlanje ndizothi ihashi nenkweni yalo phosekelwane. Ihashi nenkweni yalo phosekelwane. Ushakatayi. Wethothi Yesu ndiyakudinga, ndake ndasindiswa, but along the way I lost him. But Lord Jesus, I need you. If lo muntu phamisa isandla sakho indawo kuyo sokwenza umthandazo nawe. Nasi isandla siphakama sikasisi, nasi isandla sikamfowethu, nasi isandla. Hallelujah! Kuyini yama idili silimathia idaila mathoya kataya Elia paraya kato. Aba baphamisa izandla zabo benza step of faith, bame nje apha bakhombisa ukuthi siyasuka kwelizwe besikolo kodwa sifika kuyo Thixo. Ngasoyiki bantu,
Baleka njalo. Balekane. Balekane. Come my brother. Oh yeah, so. Uyaphila. Sondela ungasoyiki. Nawe sisi. Ngasoyiki. Ngasoyiki ihlobo zami. Senifikile encedweni. Ningasoyiki. Masoyiki nawe bese khona nesasemva. Come my sister. Come my sister. Come my sister. Oh, samthatha uYesu sine girlfriend. Nathi sinenhloni sinenhlozi. Kodwa wafika uYesu nathi ubumbeke. Ungaqala uthi uzawutshintsha empilweni. Izonjalo. Nathi senza sinjalo. Sawabona amandla wesiphambano. Khawuze mfundisi wami. Sondela uzothandaza nami. Ungashiki nawe. Ungashiki nawe. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh! Thank you, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus Christ. Ake senze lo mthandazo sawenzayo esokuvuma uYesu njengenkosi nomsindisi. Lento niyenzayo mhlobam yakugcina sewaphupha. Yakugcina sekukhala ixilongo. Lento